this one. We will finish this. Stop this stream health. Stream health, and then we close this, and the next one will be get 5G, and this one stream there. We're gonna use create event copy, select all, paste, and title will be similar. Okay, title will be 2 นาทีแล้ว paste. Yes. ครับผมอ๋อได้ครับได้ครับอาจารย์จะตัวอย่างอ๋อคราวที่แล้วจะเพิ่มตัวอย่างครับ ไม่ได้เตรียมเลยเดี๋ยวหาให้ในอินเทอร์เน็ตครับเดี๋ยวทำให้ดูสดๆครับเอ้าแก้แล้วนี่นะไม้ก็ทำไมเป็นอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมกำลังเซตเครื่องเมื่อคืนไม่ได้เตรียมไว้นะครับมาเซตสดๆตรงนี้นะครับปึ๊บโอเคwhat else what else the Steam Lab right Steam Lab หมายถึง second order ใช่ไหมครับที่คนผู้หญิงพูดครับ second order เนาะได้ครับตรง non homogeneous นะ non homogeneous มีแค่1ตัวอย่างครับได้เดี๋ยวหาให้ครับโอเค like this and this one here right. And I'm gonna move right here wait internet connection ไม่ไปทำไมไม่ไปมันก็ถอดออกครับเป็น wireless ธรรมดาdoes work or not เนี่ย retry แล้วไปแล้วโอเคเด็กสายใช้ไม่ได้แล้วบนเครื่องนี้right here it's Streamlab right Streamlab I think this one right มีเช็คชื่อมาแล้วสวัสดีครับก็ชนกนะครับอยู่ที่ YouTube นะครับ this one I think yes this one and no not entertainment it's education yes something like this I'm open with get check the okay and we're gonna close this in for the phone
ไม่ใช่โฟนiPhone to 2G 5G 5G and this one and we go to Zoom by trading 601 and by trading by trading no don't need that and this oneเอาค้างไปเลยหมายก่อนมาแล้ว no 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 first time okay first time and this one Recording in progress. okay and the อะไรจักหูฟังครับโอเคโอเคเทสนะครับเทส1 2 3โอเคเสียงเรียบร้อยนะครับwhat else the next 8 นาทีแล้วโอเคโยนไปนะครับโอ้ปิดไฟนะโยนไฟล์บทที่3what is that it'sโคชิริมัน right แต่ว่าทำบทที่2ให้ดูก่อนนะครับ211 and it's โคชิริมัน right Kochi Oiler sorry Kochi Oiler and airdrop to iPad and we're gonna use another we don't use this one right หูฟังอันนี้ปึ๊บใช้หูฟังอันนี้โอเคโยนมาแล้วนะครับปึ๊บ to the of my iPad and this one lecture 211 the third chapter but section but we will consider the next one right next problem for the non-homogeneous second order difference equation โอเคนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้เซตมาเตรียมเครื่องไว้เมื่อคืนนะครับมาสดๆตรงนี้เลยครับก็จะขาดหายความ
ความพร้อมไปบ้างครับ alright okay good afternoon everyone welcome you to EE211 mathematics for engineering 2 but actually we need to we have to and here is the problem right okay the question from คำถามครับที่เพื่อนครับคุณครับถามดูยากดูเวอร์ชันคุณอยากดูเวอร์ชันเขียนหรือเวอร์ชันพิมพ์ก็ไม่ทราบนะผมเปิดพิมพ์แล้วกันนะเพื่อว่าจะได้ให้คุณคล่องมากขึ้นนะครับแล้วก็เปิดเฉลยให้ด้วยนะกดคอมพิวเตอร์เฉลยให้ด้วยนะครับโอเคก็เป็นอันนี้นะครับเป็น third order นะครับจริงๆมันเขาให้เรียนแค่ second แหละผมก็หาเรื่องไปเรื่อยๆให้คุณได้เข้าใจนะครับก็เป็น third order นะครับno not this one right this is second this one here ครับก็ที่เพื่อนถามนะครับว่าถ้าเกิดกรณีเราทำ this is left for practice but I think I didn't throw it right ผมไม่ได้โยนมาที่เครื่อง iPad แน่นอนเดี๋ยวโยนไปครับโยนไปมาแล้วsecond order session นะครับก็เดี๋ยวเข้าใน Good Note แล้วกันอันนี้เวอร์ชันเก่านะเวอร์ชันเก่า no not this one we're gonna add กลับไปสิทำไมไม่กลับno session next session document version กลับนะครับ import second โอเคที่เพื่อนถามนะครับก็กรณีรากต่างใช่ไหม second order I have already brought you to this one right นะครับก็อันนี้นะครับที่นี่นะที่หาเฉลยให้ด้วยครับก็คือย้อนทวนนิดนึงครับกรณีถ้าเป็น order 3แบบนี้ homogeneous third order นะครับก็คือเป็น order 3 ก็คือว่าถ้า order 2มันก็จะเป็นแบบแหลกแค่ติด n บวก2อย่างเงี้ยนะครับโอเคมาส่วนของเรา order 3พอมติด n บวก3ครับ everything is alright นะครับสวัสดีครับเพื่อนและอาจารย์ครับนพดลอยู่ที่นู่นแล้วนะครับright let me write down this one this is for B01 and today is 20.06.2022 alright yesโอเคนะครับก็ผมก็เลยยกตัวอย่างมานะครับก่อนหน้านี้เราทำไปกรณีที่มันมีราก3นะครับ-7 บวก 16 ลบ 12นะครับ-7 บวก 16แล้วก็ลบ 12ครับแต่ว่าอันนี้เป็น-9 บวก 26 ลบ 24ครับซึ่งแน่นอนแหละเราก็แปลงมาเป็น characteristic equation หรือว่า polynomial ครับได้เป็นอันนี้เป็นบวก3ใช่ไหมบวก3ก็จะเป็น lambda ยก3ครับอันนี้บวก2ก็จะเป็น lambda ยก2ส่วนสัมประสิทธิ์-9อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ในที่นี้เราแค่ linear เราก็จะไม่ไหวแล้วนะเราก็ไม่ต้อง non linear ครับดังนั้นสัมประสิทธิ์ตรงนี้ก็จะเป็นค่าคงที่นะไม่ขึ้นกับพวก n อะไรนะถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็ไปหาหนังสือเปิดเอาครับกรณีที่เป็น non linear ครับอันนี้-9ก็ลอกมาครับส่วนอันนี้บวก26ก็ลอกมาบวก26บวก2ครับ n บวก2ก็เป็น lambda ยก2นะครับn บวก1ก็เป็น lambda ยก1ครับยกกำลัง1ครับส่วน-24เราก็ลอกมาก็อันนี้บวก0ใช่ไหมไม่มีบวกเลยก็คือบวก0ก็ lambda ยกกำลัง0ก็ได้เป็น1ครับคุณก็เขียน characteristic polynomial มาจากนั้นก็มาส่องดูนะครับด้วยการหารยาวต้องให้ผมหารยาวให้ดูครับอันนี้หรือว่า
ดูแค่นี้รู้เรื่องแล้ว factorization แยกวงเล็บต้องให้ผมหารยาวให้ไหมแล้วแต่คุณครับก็หรือว่าไมค์ผมไม่ได้ยินครับผมได้ยินเสียงคุณไหมเดี๋ยวผมลองเปิดเพลงก่อนครับว่าอะไรสักอย่างก็ได้เสียงมาครับคุณไม่ได้พูดเลยนะโอเคก็เราก็แยกมาครับแยกคุณดูเลขนะครับ24นะครับ24ก็แน่นอนครับมี1และบวก1ครับ x บวก1 x ลบ1ไปลองหารดูก่อนจะพบว่ามันไม่ลง0ครับพอมันไม่ลง0แล้วก็จะเป็น12คูณกับ2ใช่ไหมได้24คุณก็เลขน้อยกว่านะครับ x ลบ2 x บวก2มาผมพบว่า x ลบ2มันหารได้ครับคือ lambda ลบ2หารได้ก็หารมาครับก็จะเหลือยกกำลัง2ธรรมดาโควอดราติกแล้วก็แยกเป็นอีกวงเล็บหนึ่งครับเพราะพบว่ามันแลมด้ายกกำลัง3มันจะมีราก3ค่านะครับค่ามากสุดก็ได้เป็นแลมด้าลบ2ลบ3ลบ4นะครับเราก็รูทนะครับรูทที่ทำให้สมการนี้เป็น0ก็คือได้แก่เลขแลมด้า1เท่ากับ2ครับแลมด้า2เท่ากับ3นะครับแลมด้า3เท่ากับ4ครับถ้าตรงนี้เป็นบวก2นะครับเราก็จะตอบว่าแลมด้า1เท่ากับลบ2นะโอเคไหมแต่อันนี้เป็นลบ2เราก็เลยตอบว่าแลมด้า1เท่ากับ2นี่นะครับจากนั้นก็เข้าสูตรธรรมดาก็คือกรณีรากต่างกันแล้วก็เป็น real value นะครับเป็นจำนวนจริงก็ง่ายๆเลยก็ค่านั้นแหละยกกำลัง n แล้วก็มีค่าcoefficient ที่ไม่ทราบค่า a1 a2 a3 หรือคุณจะเขียน c1 c2 c3 ก็ได้ครับโอเคแล้วก็เช็คคำตอบให้แล้วนะครับนี่นะครับ2ยก n 3ยก n 4ยก n a1 a2 a3 ครับก็เขาตอบมาบอกว่า c1 c2 c3 c4 c3 นะครับแล้วก็เป็น2ยก n 3ยก n 4ยก n ครับแล้วก็เพื่อ request มาก็อันนี้เว้นไว้ให้คุณทำใช่ไหมครับก็เพื่อนถามว่ามีตัวอย่างมากกว่านี้ไหมนะครับเดี๋ยวผมไงดีผมขออนุญาตหาในอินเทอร์เน็ตก็ในหนังสือนะครับขออนุญาตหาในคอมพิวเตอร์ก่อนว่ามีอีกไหมครับ non homogeneous second order นะครับ lecture EE211 by the book difference equation right property of non theory of different screen เดี๋ยวหาให้นะครับright มาทางนี้แล้วกันเครื่องนี้มาตอนนี้a theory of different scheme homogeneous different screen different approximation no mathematical physics different method no ไม่มีก็เล่มอื่นครับwhere is that ก็ถัดไปนะครับ difference equation and dynamic system เล่มนี้บ้างครับ difference equation where is that โอ้นี่เป็นเปเปอร์เลยนี่เป็นเปเปอร์ครับไม่ใช่หนังสือthe next one ครับกำลังหาให้ครับ partial difference อันนี้มันยากไปละ partial difference difference โอ้ advanced ไม่ได้โอเค LED oh please
and the third equation where's the second order right ไม่งั้นก็อินเทอร์เน็ตครับง่ายสุดนะครับเดี๋ยวคุณจะหาว่าอาจารย์เอาสิ่งที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ homogeneous non homogeneous okay 83 right of higher order นี่ first order นะเดี๋ยวนะครับมีไหมsolving linear difference equation มีหลายวิธีนะครับโอเคมา basic theory จอร์แดนวิธีจอร์แดนนี่มีwith constant coefficient 89เดี๋ยวไปหน้า89ครับ89 86โอเคโอ้โอเคโอ้เขาโซฟด้วยแบบวิธีอะไรไม่รู้ครับ my god เขาโซฟโดยใช้วิธีมันมีโจทย์อยู่ข้อนึงครับคล้ายๆกับเราเลยนะครับออเดอร์3คุณอยากทำไหมไม่เหมือนในเอกสารประกอบการเรียนครับถ้าคุณอยากทำเดี๋ยวผมเปิดโจทย์ให้ดูครับเขามีเฉลยให้ด้วยนะครับ example 2.17 ถ้าใครอยากลองวิชานะครับเดี๋ยวยกเข้ามาให้นะครับอันนี้ linear homogeneous with constant coefficient with many order อันนี้ homogeneous อยู่นะโอ้เขามีวิธีแบบ W นะครับผมก็ไม่ได้เก่งมากครับมีหลายวิธีมากครับผมไม่ได้เก่งครับก็สอนคุณเท่าที่ทราบครับเพราะตอนสมัยผมเรียนปริญญาตรีมันไม่มีนะอันนี้ method of underdetermined coefficient right โอเคมาแล้วนะครับ 2.28 right yes this one right and โอเคมาแล้วครับมาแล้วE นั้นข้อที่อยู่ในเอกสารประกอบการเรียนนั้นคือข้อยากมันเป็น E ยกกำลังแล้วคอมเพล็กซ์ด้วยนะครับ1ตัวอย่างครับ1ตัวอย่างแล้วนี่มาอีก1ตัวอย่างโอเคได้ครับโยนหนังสือมาก่อนนะครับintroduction to difference equation เดี๋ยวโยนหนังสือให้คุณด้วยครับEE211 right group line ถ้าใครอยากได้ครับโยนไว้ให้ด้วยครับ and you're gonna throw away this one right no you can't open it because I think that we have already here in this folder I hope that I think that no not second order it's an introduction this one here โอเคนะครับไปที่หน้า89นะครับ89 okay we're gonna go to 89โอ้โหแล้วเลื่อนยังไงนะครับผมขออนุญาตปิดซูมนะครับเพื่อว่าจะได้ใช้พื้นที่โอ้เลื่อนยังไงเลื่อนมือแล้วกันครับ89ใครมีวิธีเลื่อนเร็วๆบ้าง
this one, like here it's better. 89. Okay, we arrive at this one here, right? We're gonna consider the problem นี่นะครับใครอยากลองวิชาไหมอันนี้ตอบอะไรครับนี่ example 2.17 ผมให้3 นาทีหรือ5 นาทีก็ได้ครับข้อนี้ครับ this problem okay what is the root what is the solution to this third order linear ordinary differential equation อันนี้ root ว่าไงครับ root อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะทำให้ดูที่ตรงนี้นะครับเนี่ยข้อนี้ทำวิธีที่ยกตัวอย่างระหว่างที่เพื่อนถามนะครับเพื่อนคุณผู้หญิงถามนะครับผมก็เขียนลอยๆแล้วก็ตั้งโจทย์มาก็ทำให้ดูอันนี้มีโจทย์จริงๆครับในหนังสือนะหนังสือก็ส่งไปให้ในไลน์ใครอยากได้หนังสือนะครับก็ส่งไปให้แล้วนะครับโอเค what is the solution to this one นะครับถ้าทำได้ก็คือคุณเป็นนะโอเคไหมถ้าทำได้แล้วเดี๋ยวผมพาไปคำถามที่เพื่อนผู้หญิงถามนะครับว่าขอตัวอย่างเพิ่มเดี๋ยวให้อีก2 ตัวอย่างเลยนะครับโอเคไหมอันนี้เทสคุณก่อนอันนี้คุณทำได้ไหมอย่างเงี้ยครับโอเค what is the solution to this เรียน5 คนนี่เหมือนเรียนพิเศษแล้วนะครับโอเคไหมเหมือนเรียนติวกันตัวต่อตัวเกือบตัวต่อตัวแล้วนะครับโอเคไหมคิดว่าคุณไม่หลุดพ้นนะครับคงไม่มีใครที่แบบเล็ดลอดสายตาไปจากผมว่าทำไม่ได้นะครับโอเคไหมถ้าห้องใหญ่มันก็จะดูแลไม่ค่อยทั่วถึงครับโอเค how could we solve this one เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะผมเปิด Good Note ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ what is that not this one นี่นะผมลงไปข้างล่างไม่ได้นะครับมันมีเฉลยเลยนะครับข้างล่าง second chapter right second chapter it's something about B01 2026 right here นะครับอันนี้ตัวอย่างที่ยกให้ดูครับตอนส่งในไลน์นะวันนั้นดึกๆครับก็ทำวิธีทำแบบเนี้ยครับส่วนข้อนี้ถามว่าทำยังไงครับวันนี้ what is the solution to this one ระหว่างนี้เดี๋ยวผมแคปหน้าจอเก็บไว้นะเผื่อว่าเดี๋ยวไฟดับขึ้นมาอีกนะครับแมทเนี่ยคุณจะเก่งก็คือคุณทำโจทย์เยอะๆนะครับโอเคไหมยิ่งทำเยอะยิ่งเก่งนะครับอันที่ผมยกมาก็คือบางทีเพื่อประหยัดเวลานะเดี๋ยวเขาก็จะมาหาว่าเดี๋ยวอาจารย์บำรุงสอนไม่ครบเนื้อหาคือถ้าเรารีบกวาดไปเรื่อยๆนะครับมันจะคุณจะไม่ค่อยเข้าใจคือเราไม่ได้ทำโจทย์เยอะๆในแต่ละเนื้อหาครับแต่มันจะครบตามคอร์สซิลิบัสไงก็คือเรียนหลายหัวข้อมากจับฉ่ายไปเรื่อยแต่ว่าคุณไม่ลึกพอคุณไม่ลึกคุณไม่ได้ทำโจทย์เยอะคุณก็จะไม่เก่งนะผมก็ไม่รู้ว่าไงนะเขากำหนดมาอย่างเงี้ยเรียนเยอะมาก211ครับโอเคป่ะไม่ใช่ว่าผมไม่มีความรู้ไม่สอนคุณหรือว่าขี้เกียจสอนคุณครับแต่ว่าผมว่ามันเยอะจริงๆครับใช่ว่าผมนะครับคือนั่นแหละนะครับถ้าจะเอาทั้งหมดทุกเนื้อหาแล้วก็เก่งด้วยผมว่าเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับผู้สอนนะครับผู้สอนต้องเก่งแล้วก็ถ่ายทอดดีๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้รับด้วยนะครับผู้เรียนก็ต้องฝึกทำเองด้วยไปหาอ่านเองด้วยนะครับโอเคไหมถ้าจะให้ผมป้อนทุกอย่าง
มันก็ทำได้ครับ แต่ว่ามันใช้เวลาเยอะครับโอเคมาก็จะประมาณนี้นะแจ้งคุณอย่างนี้แล้วกันนะครับโอเคthere's no chat available because I turn on it late นะครับ217นี่ว่าไงเอ่ย217ครับ217นะครับทำได้ไหมเป็นยังไงบ้างครับลองเขียนดูมาครับผิดไม่เป็นไรครับถ้าไม่เชื่อผมเดี๋ยวผมกดในคอมพิวในเว็บไซต์ตรวจดูเฉลยให้ก็ได้นะครับหรือในหนังสือเขาก็มีเฉลยแล้วครับแฟร์นะครับโอเคไหมเดี๋ยวจะต้องคุณจะเข้าใจว่าต้องทำตามอาจารย์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยโฟร์rightนะครับลองเทสนะครับลองฝึกฝีมือดูนะครับข้อ 2.17 นะครับ the problem the example 2.17 นะครับยิ่งหนังสือที่ผมส่งไปนะครับบางทีผมก็ไม่ได้เอามาใส่ในสไลด์ทั้งหมดนะเพราะว่า1เวลาจำกัดนะครับเวลาสอนคุณจำกัดเวลาเตรียมก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับโอเคไหมจะหยิบใส่ก็อีกเรื่องนึงครับก็ถ้าคุณไปดูหลายๆเล่มแล้วก็คุณฝึกทำโจทย์เองนะครับก็คุณก็จะเก่งครับโอเคไหมเก่งก็คือผมออกอะไรมาคุณทำได้หมดครับหมายถึงว่าผมออกข้อสอบอะไรมาครับคุณก็ทำได้หมด Okay, this is the third order difference equation x1 n1 n plus 3x 3x n plus 2 x n plus 1 xn they use the curvy parentheses they didn't use the square bracket parentheses like us okay and what is the solution to this one before that we have this one right the example last time no it should be example not problem yeah it should be example not problemนะครับลองทำแล้วก็ส่งมาให้ผมดูนะครับคนอยู่ใน YouTube ก็ส่งผมทางไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับหรือว่าส่งในไลน์กลุ่มก็ได้ถ้าแบบอายเพื่อนทำผิดอะไรเงี้ยแล้วแต่คุณครับโอเคป่ะแต่ว่าคุณต้องลองฝึกทำบ้างนะเพราะว่าถึงจังหวะสอบแล้วมันจะฝืดนะครับมือคุณจะฝืดนะครับโอเคป่ะพอถึงจังหวะสอบคุณไม่เขียนไม่ฝึกทำนะครับมือคุณจะฝืดแล้วก็ไปไม่เป็นยกเว้นแต่ว่าคุณล้อลอกกันอย่างนั้นก็คือล้อลอกกันเท่าที่ผมประสบการณ์ที่ผมทำมาไม่ได้ขู่นะครับก็คือคุณผิดคุณก็พากันผิดทั้งยกห้องครับใช่ไหมไม่ได้ขู่นะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับคุณไปเชื่อเพื่อนแล้วคุณก็ลอกกันนะครับมันก็ผิดยกห้องมาครับผมดูก็รู้นะครับว่าคนเราไม่น่าผิดแปลกๆอย่างนี้เหมือนกันทั้งหมดexample example
โอเค เป็นยังไงบ้างครับ5 นาทีครับ แต่ละคนทำได้ไหมครับกำลังเขียนอยู่นะโอเคนะครับ An introduction to use this one. An introduction to this one. มีคนส่งรูปมาแล้วนะครับ ทีเบนนะ ทีเบนส่งมาครับ Where is the โอเคทีเบนส่งมาแล้วนะครับ and page 89 right oh no it's therein and it is 89 89 in zoom it right this one which one then on page หน้าอะไรเนี่ยได้ครับได้ครับ 89 in 217 right 217 217 yeah right here 217 โอเคทีเบนมาแล้วครับทีเบนครับเราไปดูของทีเบนครับนี่ครับright here ทีเบนมาบอกว่าlambda 3 right lambda 2 lambda 0 right we're gonna have lambda 2 3 lambda to 2 in 4 lambda right and minus 12 right, equal to 0 and we choose anything right from 1 or 2 or 3 because we can have many pairs for as the product to get 12 right we have 1 and 12 we have 2 and 6 we can have also 3 and 4 right and
each number would be positive or negative value, right? So yeah, SS ส่งมาครับ SS ส่งมา okay, SS let's say lambda plus 3, lambda plus 2, and lambda minus 2. All right, and you get it's incorrect here, okay, because in order to get 0, if you substitute lambda by 3, this term will be number 6. It doesn't bring any 0 to us. And if you substitute lambda 2 equal to 2, 2 plus 2 will be 4, and 4 multiplied with anything will not remain 0. Is incorrect also here. But this one is alright because you have 2 minus 2, and this will be 0, 0 times anything will remain 0, and that's correct. But the first two roots are not correct, as I told you already. นะผมก็บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดมันเป็นบวกนะครับต้องตอบค่าลบบวกตอบค่าลบนะครับคุณก็ไม่ฟังผมนะครับตรงในสไลด์นะครับผมก็บอกคุณไปแล้วโอเคครับ SS มาใหม่แล้วนะครับ SS ใช่ไหมเอ่ยโอเค yeah this is -3 -2 right, and the solution will be A1 minus 3 raised to n, A2 minus 2 raised to n, and A3 2 to n. What about the other people? คนอื่นว่าไงครับคนอื่นเป็นไงครับเรียน5 คนนะครับมันเหมือนจะพิเศษแล้วนะครับโอเคไหมก็ลงรายละเอียดจี้ทีละคนได้ครับเหมือนมีคนส่งมาครับเหมือนมีคนส่งมา speak video that one นะครับมันมีคนส่งมาแล้วนะครับนี่ใครนะเป็น C นะครับ okay lambda plus 3 3x เฮ้ย okay 3x yes n plus 2 minus 4 n plus 1 12 right, and you're gonna get and yeah you get x plus 3 x minus 2 x plus 2 minus 3 1 minus 2 duplicate
real value root no it's the distinct นะครับเป็น distinct นะตรงนี้นะ distinct แปลว่าแตกต่างครับ distinct หรือ different แปลว่าแตกต่างอันนี้ไม่ใช่ duplicate ก็คือมันซ้ำนะครับซ้ำคุณจะต้องเบิ้ล n แล้วนะครับของคนนี้นะก็สำหรับ C นะครับก็-3ครับ2ครับ-2คนอื่นว่าไงครับคนอื่นทำได้ครับ if not then I'm gonna show you how to get the result right we go to for example this one okay polynomial solver polynomial solver okay whatever you want right here I think I have symbol I have also symbol installed to this right. Is that correct? Maybe if not then yeah we're gonna use the website like this okay and look at this one what is that polynomial okay polynomial equation solver okay where to type how ทำไง okay no problem for x raised to 3 plus 3x raised to 2 raised to 2 and plus oh no sorry minus 4x and minus 12 equal to 0 you get where is that Thai algebra this one here it's negative 12 okay and yeah you get the root right x raised to 3 3x to 4x minus 12 where is the solution ทำไมเป็นอย่างนี้
Okay, not this one. We have minus 12. Okay, and find the roots. Yes, yes, we get minus 3, minus 2, and 2. Okay, the solution is minus 3, minus 2, and 2. Where's this one, right? Minus 3, minus 2, and 2. Yes, those are correct. Okay, minus 3, 2, and minus 2.นะครับคนอื่นได้นะครับคนอื่นได้เนาะคนอื่นได้นะครับได้หรือไม่ได้ครับหรือว่าติดอยู่หรือยังไงครับผมผ่านนะผมไปต่อนะครับโอเคfor the third order we have also the problem like this. Okay, if you go further to for example what is that mouse 5 I think 2 to 5. Yes, 2 to 5. Right, this is 2 to 6. Okay, 2 to 5 on page 77. We go to that's and the solution here, right? Minus 2, minus 3, and 2. Okay, those are correct. We go to the example 277. Homogeneous. '77, and we have this problem. Okay, here, right here. อันนี้ครับทำไงครับอันนี้ n plus 3 minus 7 n plus 2 and n plus 1 and xn on page 77, and they have also provided the boundary condition or the initial condition as x0 is equal to 0, x1 is equal to 1, x2 is equal to 2 to 1. So x2 is equal to 1. So with these 3 boundary conditions, you should be able to find the coefficient of A1, A2, and A3. A1, A2, A3 are the coefficient, right, for the solution, but you would be able to find those values after you use the boundary conditions here. Okay นะครับลองทำโจทย์ข้อนี้ครับเดี๋ยวผมพาทำให้ดูครับแล้วก็เขาให้ boundary condition มาด้วยนะครับคุณสมบัติ initial condition ก็ได้นะครับเมื่อ x 0เป็น0 x 1เป็น1 x 2เป็น1ครับว่าเมื่อให้ boundary condition มาคุณจะต้องหาค่า a 1 a 2 a 3ได้นะครับโอเคผมเงียบ5นาทีรอคุณทำครับเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อนครับเพื่อว่าผมจะได้เอาไปพิมพ์ใส่ให้คุณนะครับในเอกสารประกอบการเรียน this okay โจทย์นี้นะครับโจทย์นี้ this problem you will see that this problem is the same as the one before, right? As same as the former problem, and the additional thing is that they provide boundary conditions here, 3 boundary conditions, and you just use the same page as you have done before, but try to find A1, A2, A3 from these boundary conditions. Okay, the coefficient A1, A2, A3.นะครับผมพาคุณ
ทำของจริงนะ ไม่ได้ไม่ได้มั่วๆนะครับอันนี้มาจากในหนังสือเลยนะครับ
แทนค่าครับ แทนค่า เอาแทนค่าแทน n ลงไปครับ ครับ คุณได้คำตอบมาคุณก็แทน n ลงไปเอารู้สึก 2.17 กับ 2.18 2.17 กับ 2.25 คนละโจทย์กันนะโอเคนะครับคนละโจทย์กันผมไม่ได้หมายความว่าเอาของเก่าแล้วแทนนะไม่ได้นะครับ คุณต้องหา 2.25 ซึ่งเป็น-7 บวก 16 -12 นะอันนี้คนละเลขกัน ผมดูเพลินๆนึกว่าเลขเดียวกันคนละเลขนะครับinitial condition หรือ boundary condition ที่ให้มานะก็คือคุณได้คำตอบมาแล้วคุณก็แทน n เท่ากับเท่านั้นอ่ะแล้วก็จับเท่ากับที่เขาบอกอย่างเช่น x 0เท่ากับ0อย่างเงี้ยผมเคยพาทำไหมอย่างนี้ หาค่าพวก coefficient เคยพาทำสิอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับโจทย์ข้อเนี้ยเขาบอกว่าให้หา yn บวก2 yn บวก1 yx หรือ r หรือ i อะไรก็ช่างนะแล้วแต่นะครับชื่อตัวแปรไม่สำคัญครับเน้นที่มันมีบวกตรงนี้นะครับ n บวก2 n บวก1แล้วก็ n อย่างเงี้ยคุณก็หารูทมาหารากคำตอบมาแล้วก็ไปใช้แทนอันที่1ครับ x 0y 0เท่ากับ2เนี่ยคุณก็พอได้คำตอบมาอย่างนี้นะครับที่มันติด coefficient อย่างเงี้ยแต่นี่เป็น order 2นะมันจะมี2เทอมนะครับ order 3จะมี3เทอมก็ทำคล้ายๆกันนะครับอันนี้เขาบอกว่า y 0เท่ากับ2ใช่ไหมเราก็ต้องให้ n เป็น0นะครับพอเป็น0ปุ๊บก็จับได้เท่าไหร่ก็จับเท่ากับ2ครับแล้วก็ได้ค่า a 1ออกมาเลยนะครับ a 1เท่ากับเลข2จากนั้นเราก็เอาไปใส่ตรงคำตอบนี้ a 1เป็นเลข2นี่แล้วก็ y 3เท่ากับ4ใช่ไหมเราก็แทน n เป็น3นะครับตรงนี้ก็ยกกำลัง3นี่ก็ยกกำลัง3นะเราก็จะได้แก้ทำการออกมาได้ a 2แล้วพอได้ a 1 a 2คุณก็จับมาวางก็ตอบจัดรูปนิดหน่อยนะครับนั่นคือที่ผ่านมา order 2 order 3ก็คล้ายๆกันนั่นเองครับอาจจะยังเล็กน้อยอยู่นะครับโอเคแบบมองไม่ออกว่ามันทำได้เหมือนกันลองทำมาครับเดี๋ยวผมเฉลยให้ครับ
เงียบกันไปนานแล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สงสัยจะไม่ได้ขึ้นโคชีออยเลอร์ได้ครับ คนที่อยู่ใน YouTube นะครับ ไม่ได้ส่งให้ผมดูบ้างเลยนะครับ ได้แก่กรชนกกับนพดลครับว่าคุณได้ฝึกทำหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ ผมเงียบไปก็นั่งรอดูคลิปอะไรเพลินหรือทำอะไรอย่างอื่นเพลินเล่นๆครับ วันนี้เวลาชั่วโมงเรียนครับ คุณทำนะครับ มีคนส่งมาแล้วนะครับ SS ส่งมาครับ SS ส่งมาดังนี้นะครับ โอเคครับ รอได้ครับ SS ส่งมาแล้วนะครับ SS ส่งมา Okay, here. All right. He said the solution should be 223, right? And yeah, we have the duplicated root here. Okay, so we need to have n. มีเสียงด้วยผมต้องปิดเสียงไว้ Okay, we need to have an additional n here, and after that we use the initial condition, right? Initial condition, say, where is that? My mouse.
initial condition 2 to 5, right? Example 2 to 5. The first initial condition says that x or y up to you. Okay, y0 equal to 0, and yeah, once you substitute, this one is going to be number 1. Here also will be number 1, but this one will be 0, right? N here will be 0, so 0 times anything will be 0. We get a1 plus a3 อ้าวได้เท่านี้ ss ได้เท่านี้เองครับมี c มาด้วยไปต่อไงครับ ss อย่างเงี้ยสีแดงคุณก็จับเท่ากับอะไรเขาบอกเท่ากับ0คุณก็จับเท่ากับ0เขาบอกเท่ากับ1คุณก็จับเท่ากับ1เขาบอกเท่ากับอะไรตรงเนี้ย1ใช่ไหมคุณก็จับตรงนี้เท่ากับ1ครับไปต่อนะไม่ใช่แค่แทนจบแค่นี้ครับ c เหมือนว่าc ไม่ส่งละครับนะมันรวมความรู้นะครับลากมันซ้ำนะครับคุณต้องเบิ้ล n นะเบิ้ล n คูณเพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วยังไม่พอใช้ความรู้ก่อนอันนี้ด้วยหาสัมประสิทธิ์นะครับ a1 a2 ตอน second order เราหา a1 a2 อันนี้ third order ก็จะมี3ค่า a1 a2 a3 เราต้องนั่นแหละครับใช้ความรู้รวมหมดเลยนะครับแค่มาหาสัมประสิทธิ์แล้วก็ลากซ้ำด้วยนะครับกลับมานะครับนี่ครับss มาแล้วนะครับ ss ส่งมาแล้วครับก็จับแก้ทำการครับครับใช่แล้วคุณแทนแล้วก็จับเท่ากับสิ่งที่เขาให้มาครับคุณโอ้ my god ชั้นปริญญาตรีนะครับthis is n right but you substitute as number 1 and 2 versus 2 1 right it's gonna be number 2 that is correct here but this one 2 times n square right no n and 2 raises to n right this is 2 and this is number 4 times 2 you say number 2 my god you are in the bachelor degree level and here 3 raises to n when n is number 2 you say 3 with the power of 2 or 3 square is number 3 I don't believe that you are here in bachelor degree level พอเข้าใจไหมครับ
คุณอยู่ชั้นปริญญาตรี3ยกกำลัง2ได้3นะครับ2คูณ2ยกกำลัง2คุณบอกว่า2นะคุณอยู่ชั้นปริญญาตรีนะครับแล้วก็2ยกกำลัง2คุณบอกว่า2นะครับโอเคไหมคุณอยู่ชั้นปริญญาตรีนะครับโอเค alright anything else yes อันนี้no yes all right here but this one when you say n is equal to 2 right n is equal to 2 you need to substitute n by 2 but you substitute n here by number 1 it's incorrect okay it's not correct you say n is equal to 2 you need to leave everything here wherever n exists you need to leave it as number 2 not number 1 number 1 is right there you have already let it be number 1 here in the former condition okay alright อันนี้ยังแทน n ไม่ถูกนะครับยังไม่ต้องยกกำลังชั้นปริญญาตรีแต่อันนี้แทน n ยังไม่ถูกสับสนตาลายเบอร์นะครับผมก็ไม่ได้ปลุกคุณมาอะไรมากมายนะครับอันนี้ใครเนี่ยผู้หญิงนะน่าจะเป็นกรชนกนะครับโอเคyes you get lambda 1 as number 2 lambda 2 as number 3 lambda 3 as number 2 and อันนี้เขียนชัดๆหน่อยนะครับนี่คืออะไรเนี่ยอันนี้ a ซ้ำไหมอันนี้ลากคุณบอกว่ามี2มี3มี2 3ซ้ำไหม3ไม่ได้ซ้ำ3มีตัวเดียวนะครับโอเค there is only a single root as number 3 3 is not duplicated root but there are 2 roots which are equal to 2 so number 2 is the duplicated root so we need to have n in front of 1 of 2 raised to n โอเคนะครับอันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยนะอันนี้ยิ่งลืมคอนเซปต์ของวิชาของเรื่องdifferential equation เลยนะครับอันนี้รูทมั่วเลยนะครับรูทคำsolution มั่วเลยนะครับอันนี้ยังไม่แทนค่า n นะยังไม่แทนค่า n อันนี้ผมไม่ต้องเช็คละเพราะว่าคุณมาผิดละอันนี้ฟอร์มคำตอบก็ผิดนะครับโอเค alright นะครับ alright let's check the next person okay 8 a2 9 a3 and 4 a1 right and you have 3 equations right let's take a look at only the rate equation this is the first equation this is the second equation this is the third equation and we have 3 unknown variables a1 a2 a3 you have to solve these 3 equations by for a1 a2 a3 you have idea to solve that you may remember oh my god ผมส่งอะไรผิดไปให้เขาหรือเปล่าผมได้ส่งอะไรผิดครับโอ้ โอเคพอเข้าใจนะครับ if you have 3 equations and you have 3 unknown variables what is the way to solve that หายังไงมี3สมการมี3ตัวแปร a1 a2 a3 นะครับหาไง
เรียนวิชา E 2กับ2มาแล้วนะครับผมพาทำมาดูแล้วนะครับ Okay, let's consider the next person. 4A1, 8A2, 9A3. Yeah, that's correct. And you have to solve also for A1, A2, A3 by using these three equations. นะครับเหมือนกันครับมาถึงสเต็ปนี้แล้ว The next person T-Benz นะครับ T-Benz you get 9A1, 8A2 and 4A3, right? Okay, learn it from EE292. It's what is that? It's Kramer rule, right? Kramer rule. Alright นะครับใช้ Kramer rule นะครับถ้าไม่ใช้ Kramer rule คุณก็ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับอะไรก็ได้วิธีอะไรก็ได้ขอให้มันได้คำตอบมาโอเค anyone else กรชนกยังห่างไกลเพื่อนนะกรชนกเพื่อนมาถึงแก้สมการ3ตัวแปร3สมการ3ตัวแปรแล้วนะกรชนกยังฟอร์มคำตอบไม่ถูกนะครับอันนั้นหนักนะครับ alright anyone else วิธีแก้ทำไงครับวิธีแก้สมการผมต้องบอกไหมทำให้ดูหลายรอบแล้วนะครับ Where is that ก็โอ้เหิน the next solve system linear system equation solve linear equation system what this one oh online I have to say also online here yeah just write down there okay whatever technique okay you can use it. Here online system of equation you may type แต่ห้ามใช้เว็บไซต์นะคุณแสดงมือนะครับห้ามกดเว็บไซต์แล้วแบบแคปเจอร์หน้าจอมาส่งนะครับเวลาทำการบ้าน Okay, the first one, right? From your friend, จะพบว่าของ T-Benz นะครับ T-Benz จะวาง A1 A2 สลับจากเพื่อนนะคุณจะไม่ได้คำตอบเดียวกันนะเพราะว่า A1 A2 คุณ A1 คุณคือ A3 ของเพื่อนผู้ชาย2คนนี้นะครับ SS และ C นะครับผมจะคีย์ในสมการของ SS แล้วกันนะครับ Okay, the first one is where is that it's นะครับของกรชนกมาแล้วเดี๋ยวเช็คให้นะครับ A1 oh my god A1 right A1 plus A3 right equal to 0 and the next one 2A1 right 2A1 plus 2A2 and plus 3ผมเชื่อคุณนะใช่ไหมผมไม่ได้เช็คนะ 3A3 equal to 1 right and we have the third equation 4A1 plus 8 A2 plus 9 A3 equal to 1 right and this one we don't have for the fourth equation we don't have anything at all right let's compute it
A1 equal to 0, right? We have A1 equal to 0. A1 plus A2 equal to 0. A3 equal to 0. 2A1, 2A2, 3A3. And 4A1, 8A2, and 9A3 equal to 1, right? And solve. My God. Invalid value. So why? Because we have only 3. No. System of 3 equation. My God. Yes. Okay, we need to change it to 3 equations. And yeah, the solution is like this. A1 is 3, A2 is 2, A3 is minus 3. นะครับคำตอบได้อย่างนี้นะครับของ T bench จะสลับกับเพื่อนนิดนึงนะเพราะว่าคุณวาง A3 นะตรงนี้จะเป็น A3 A2 อันนี้เป็น A1 ของ T bench ครับ Okay, let's check let's take a look at the solution by กรชนกA1 2 solution is A1 lambda 1 right versus to n A2 lambda 2 versus to n A3 n lambda 1 versus to n not 2 โอเคตรงนี้ต้องเป็น n นะครับของกรชนกครับต้องเป็น n นะแต่คิดว่าน่าจะเขียนผิดนะครับอย่าเพิ่งเบลอนะครับ y0 is equal to 0 you substitute this one by นะครับอันนี้กรชนกก็วาง sequence A1 A2 ต่างจากเพื่อนไปเลยนะครับโอเคไหมคุณก็ไปเล็งของคุณดูครับwhen n is 0 you don't have this term at all right this one remain number 1 and this one remains also 1 and for n equal to 1 you get 2a1 3a2 and 2a3 right equal to 1 yes for y2 equal to 1 you get 2 raised to n 4a2 and 9a2 and you have here 8a3 yes 8a3 นะครับกรชนกไปโซฟเอานะครับกรชนกลองโซฟเอานะ let's try to solve these นะครับหาได้ไหมถ้าไม่หาไม่ได้เดี๋ยวผมกดเว็บไซต์ให้นะครับสำหรับ2คนนะครับได้แก่ SS และ C นะครับส่วนนพดลเติมแต้มไม่รู้เงียบไปเลยนะโอเค C นะครับ C มาแล้วโอเคนั่นแหละครับนั่นแหละครับโอเคไหมเปิดทำครั้งเดียวหรือ2ครั้งก็ได้คุณหา A1 หรือ A3 ก่อนก็ได้แล้วก็เอามาแทนในสมการนี้โอเคไหมครับเข้าใจไหมเอ่ยหา A1 หรือ A3 โดยใช้ Cramer rule นะเพราะว่ามันเด็ด3 คูณ 3มันเหนื่อยนะครับไม่ต้องทำทั้ง3อันนะครับหา A1 หรือ A3 ก่อนแล้วก็มาแทนในนี้โอเคไหมเพราะว่า A3 เท่ากับลบของ A1 หรือ A คือคุณหา A3 คุณก็ได้ A1 เท่ากับลบ A3 พอคุณรู้ A1 A3 คุณแทนในอันเนี้ยสักอันหนึ่งโอเคไหมแล้วคุณจะได้ A2 มานะครับส่วนคำตอบของกรณีของ SS และ C นะครับก็คือนี่เลยผมกดมาให้แล้วครับ3 2 minus 3โอเคส่วนคนอื่นวาง sequence อื่นต้องกดให้ทีละคนครับโอเคไหมสำหรับ SS และ C ได้เหมือนกันนะครับก็กดให้เท่านี้นะครับทีเบนแล้วก็กรชนกลองทำมาก่อนเดี๋ยวผมเช็คโดยกดเว็บไซต์ให้นะครับถ้าต้องการให้ผม Cramer rule ให้ดูก็ได้นะเดี๋ยวเขียนมือให้นะครับโอเคแต่คุณห้ามกดเว็บไซต์ตอบนะครับโอเคไหมกดเว็บไซต์ตอนสอบได้ไม่มีปัญหาเอาไว้เช็คคำตอบคุณครับตอนสอบคุณผมเปิดเลยนะครับคุณจะดูอะไรก็ช่างครับไม่สนใจครับขอให้คุณทำคำตอบมาถูกครับแต่ต้องเขียนวิธีทำนะครับห้ามเปิดเว็บไซต์เช็คอย่างผมแล้วก็เขียนคำตอบมาตึ้งเลยมันไม่มีวิธีทำมาครับผมไม่รู้มาได้ไงผมก็ตัดคะแนนครับคุณต้องแสดงวิธีทำนะครับเช่น Cramer rule หรืออะไรก็ได้ครับเขียนอธิบายมาครับ
มาแล้วนะครับกรชนกนะครับกรชนกครับ มาแล้วครับ 16 อ้าวคุณแก้เป็นหรือเปล่าครับ หา root โดยใช้ grammar rule grammar rule ว่าไงเอ่ย เรียน e 292มาแล้ว ตายแล้ว คนสอนเสียใจเลยนะครับ คนสอนวิชา EE 292เสียใจเลยนะครับ อย่างนี้คุณหา root มาคุณได้อย่างนี้ ต้องไปเปิดคลิป EE 292ดูนะครับเห็นไหมโอ้จำได้ไหมเอ่ยที่ตอนMatch Current นะครับ Match Current เขาวน3ลูปใช่ไหม3ลูป3สมการ3ตัวแปรเขาหา Cramer ดูได้ไงอ่ะ นะครับโอเคมากไปเปิดคลิป e 292ดูนะครับ my god ได้หน้าลืมหลังนะครับ ผ่านมา1 ปีลืมไปแล้วนะครับโอเคมาก e 292มีไหมมีเอกสารประกอบการเรียน e 292ไหม Is there any slide for the match electric current นี่นะครับนี่นะคำว่ารู้นะ อันนี้กี่เมตรอันนี้กี่เมตร2 เมตร2ลูป2สมการ2ตัวแปรนะครับโอเคไหมขึ้นฟอร์ม system equation มาได้อย่างนี้ หา i 1 i 2แล้วเขาหาไงหารากหา i 1 i 2หาโดยใช้ det ส่วน det ลืมไปแล้วนะครับโอเคไหมเนี่ยเปิดสไลด์ของ e 2 2ให้ดูอีกรอบนะครับโอเคทำอย่างนี้นะครับโอเคไหมส่วนถ้าเป็น3รากนะครับเป็น3 เมตร if we have 3 matches or 3 loops like this we are gonna have 3 equations okay 3 equations like this but the variable is not x y z right because that's the subject about electricity and we have system equation like this okay and in order to find the first variable you need to form the determinant divided by determinant okay all right ลืมไปแล้วนะครับโอเคไหมลิฟเกรดคืนนะครับโอเคไหมโหลืมเกรดลืมวิชา e 2กับ2ไปได้นี่เอามาจ่อให้ดูขนาดนี้แล้วนะครับจะแก้ไม่ได้นี่ผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะเว็บไซต์เฉลยก็กดให้ดูแล้วนะครับโอเคไหมวิธีทำนี่ก็จ่อให้ดูขนาดนี้แล้วครับครับ
เชิญครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็จบแล้วครับ ข้อนี้ก็จบแล้วถ้าได้ A1 A2 A3 คุณก็จับเป็นแทนในผลคำตอบครับ ต้องแทนด้วยนะ ได้มาเสร็จแล้วนะครับ แทนให้ดูครับ มาแล้วนะครับ C ส่งมาแล้วนะครับ C ส่งมา ยาวหน่อยนะครับwhere is that yeah 011 and you get A1 as star number 3 right A2 where is A2 in this case you get A3 as now negative 3 and A2 is 2 right just negative 3 and once you substitute here right substitute them into this one uh 6 right I don't know which one you prefer 6 to A this one right A1 is 3 this is 6 A2 is unknown right and this one is minus 3 so we're gonna have minus 9 right minus 9 and you have we move it to be here we have number 10 and minus 4 is 4 by 2 and 2 yeah yes all right and once you substitute those into the third equation there will be nothing because you know already all three variables you will get the validity okay the both sides of this equation are the same okay are equal to each other but these are not finished yet you have to substitute A3 equal to 3 into this position here okay A3 as number 3 here and you have to substitute A1
as number 3 a3 as minus 3. I'm sorry for that. a3 is minus 3 and a1 as number 3. a1 is number 1. a1 is number 3 here. Okay, and a2 which is equal to 2. Okay, you should also substitute it into ใช่ครับประมาณนั้นครับแล้วก็จบแล้วนะครับข้อนี้นะครับนี่ถ้าผมไม่เช็คให้คุณทำนี่ผมไม่รู้เลยนะว่าคุณรู้เรื่องกันหรือไม่รู้เรื่องนะครับถ้าเป็นให้ผมทำผมก็ไล่ของผมไปเรื่อยๆนะครับไล่วิธีทำไปนะครับแต่คุณเข้าใจหรือไม่เข้าใจผมก็ไม่ทราบเลยนะครับพอมาเช็คกัน5 คนแล้วโอ้โหสะดุดติดขัดกันทั้งนั้นนะครับ alright เชิญคนอื่นนะครับไม่ต้องทำ grammar rule ทั้ง3 กรณีนะโอเคมันเหนื่อยนะครับเนี่ยแค่กรณีเดียวพอมันเหนื่อย arithmetic 3คูณ 3ทำแบบตะกี้เนี่ย SS หรือ C ไม่รู้ตะกี้เนี่ยของ C นะนั่นแหละทำครั้งเดียวแล้วก็ไปแทนในสมการเอานะครับมาแล้วนะครับ SS นะครับ SS ส่งมา2 คนด้วยส่งมา2 คนนะครับโอเคดู C ก่อนนะครับโอเค C says that he got A1 as number 3 A2 as number 2 A3 as negative 3 right เขียนตรงนี้ด้วยนะครับว่าอะไรครับโจทย์เขาอะไร xn ซ้ายมือนะครับ xn เท่ากับนี้โอเคไหมไม่ใช่ผมว่าได้มาก่อนนี่มันคือผลคำตอบนะคำตอบก็คือ xn เท่ากับเท่านี้ใช่ไหมครับlet's move to SS okay SS in his works he said A1 as number 3 right A1 as number 3 and A3 is negative 3 and after that he gets A2 as number 2 and เหมือนกันเลยลอกกันมากเนี่ยทำไมเขียนแลมด้าคุณทราบแล้วนะครับแลมด้า1คือ2แลมด้า2คือ2แลมด้า3คือ3ไม่ต้องเขียนแลมด้าแล้วลงเลขเลยนะครับเราต้องเขียนว่าเป็น xn ด้วยนะครับนะ xn เท่ากับนะเพราะเขาถามผลคำตอบนะครับของสมการ difference equation you have to write xn equal to 3 times blah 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 lambda so on alright แทนในสมการนี้นะครับแทนในสมการนี้นะของ SS นะแทนในสมการนี้นะครับไม่ใช่คุณไปแทนสมการแลมด้าคุณทราบแล้วคุณแทนในสมการนี้ครับ alright let's get back to C yes xn equal to this and no you have to replace lambda by what you have got before okay lambda 1 lambda 2 lambda 3 okay you have to use those values I think lambda 1 is number 2 right and lambda 3 I don't know yeah นะครับ
ผิดคล้ายๆกันเนี่ยคนลอกกันแน่นอนอย่างเงี้ยนะครับคนอื่นครับคนอื่นนะครับแล้วคุณจะทำข้อสอบกันไหวไหมเนี่ยอย่างเงี้ยผิดสเปะสปาเรื่อยๆผิดตรงนี้นะครับโอเคไหมข้อสอบจะผิดนะผมไม่อยากตัดคะแนนคุณนะครับแต่ว่าต้องเคารพมาตรฐานที่มีกับรุ่นก่อนหน้านี้ที่รุ่นพี่ที่เขาเรียนมานะครับผมก็ไปแก้เกรดให้รุ่นพี่ไม่ได้นะครับถ้าเกิดผมช่วยคุณนะครับ Okay, let's get back to C again. C, right? อ้าว C เหรอ อันนี้คือ C ส่งมาใหม่แล้วนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ แลมด้าต้องโอเคครับ แลมด้าต้องแทนค่าครับ แล้วครับ SS ครับ SS คำตอบมาอยู่ที่ 3 times 2 to n, right? And 2 times n and 2 to n. This one is minus 3 and 3 to n. This one is correct. Okay, this line is correct, but this one it's not correct. Okay, you cannot say 3 times 2 raised to n equal to 8 to n. No, it's not correct. Okay, I don't know how you get this value is incorrect. The first term is not correct. The second term is also incorrect here. It's not correct. And this one, I don't know why you get 4n raised to n. It's impossible. This one, because this is the power of only 2. It's not the power for n or this term. Okay, this is the power for only 2. And you say here minus 3 and 3 raised to n is not the
negative 9. Okay, it's not negative 9. You cannot multiply negative 3 and 3 as number 9. It's impossible. n is the power of 3 นะอันนี้ปั่นป่วนแล้วนะครับต้องไปเรียนมัธยมต้นเรื่องเลขชี้กำลังใหม่แล้วนะครับโอเคไหมจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้นะต้องมัธยมต้นเลยนะไม่ใช่มัธยมปลายโอเคไหมครับคุณไปหาอ่านหนังสือเรื่องเลขชี้กำลังมาหมดคุณตีกันมั่วแล้วครับตรงนี้บรรทัดที่1ถูกบรรทัดที่2ไม่ถูกนะครับมีกรชนกส่งมานะครับกรชนกส่งมาโอเค let's take a look at that from กรชนกyou get it's impossible it's completely incorrect ไม่ถูกนะครับนี่ไม่ถูกนะ A1 ไม่ได้0นะครับคุณเล็งเด็ดดีๆนะครับคุณเล็งเด็ดดีๆนะครับ first equation second equation โอเคนะครับ
มาแล้วนะครับ C มาแล้วนะครับ C just C นั้นก็ยังผิดครับผิดครับบรรทัดที่1ถูกนะครับแต่บรรทัดที่2ผิด3ไม่ต้องพูดถึงครับนะครับของ C นะครับโอเคไหมlambda 1 is I don't know what is 2 right lambda 1 is 2 lambda 1 is 2 lambda so this one is also 2 this one is number 3นะครับผิดกันแค่นี้ง่ายๆครับผิดกันซึ่งมันไม่น่าผิดเลยนะโอเคไหมของง่ายๆเลขชี้กำลังนะครับชั้นเลขยกกำลังชั้นม.ต้นครับเราอยู่ปริญญาตรีกันแล้วนะครับครับฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับเหมือนมีคนจะพูดครับครับเชิญครับไม่ได้กันหมดทั้งหมดแล้วนะครับโอเคมาโอเคonce you okay I'm gonna open a new page quick notes โอเคนี่แล้วกันครับokay this problem example right which is x n plus 3 and minus 7x n plus 2 plus 16 x n plus 1 right
and minus 12 xn, right, equal to 0, and you get the characteristic equation as the lambda raises to 3 minus 7 lambda raises to 2 and plus 16 lambda and minus 12, right, equal to 0, and you can decompose in 3 different parentheses, right? Lambda minus 2 and another one is lambda minus 2, right? The last one is lambda minus 3 equal to 0. Right. And after that, we get lambda 1 equal to 2, lambda 2 equal to 2, and lambda 3 equal to 3, right? And yes, the solutions should be based on this, but I need to explain you clearly. Please note that these two roots duplicate. Okay, they are the same. They are duplicate roots, and we are going to form the solution like this. Yn equal to a1 lambda 1 raises to n, a2 lambda 2 raises to n plus a3 lambda 3 raises to n. This is incorrect. Okay, you cannot use it because we get the duplicate roots. Okay, this is valid for only distinct roots. Okay, the roots are different, but once you have the duplicated root, you are solution. Oh no, not this. It's not y. Sorry for that. It's x, right? I'm sorry for that. This is not y. It's the x. Okay, xn will be a1 lambda 1. Okay, let's say this is lambda 1. Lambda 1 is equal to lambda 2. So we're gonna say a2 n lambda 1 raises to n plus a3 lambda 3 raises to n. And because your lambda 1 is number 2, right, it's going to be a1 2 raises to n plus a2 n 2 raises to n plus a3 and 3 to n, right? And after that, we're going to use the initial condition right here. The first one, x0 equal to 0, x0 equal to 0, right? The first initial condition. Okay, we have y. Oh no, I always say it's y. X0 equal to 0, right? It means that we have to let n be n be 0. Okay, and we're gonna get x of 0, and this one a1 2 raises to 0, and a2 number 0 and 2 raises to 0, and a3 3 raises to 0. You're gonna get a1 plus, because 0 multiply anything will remain. If a0 multiplies anything, we're gonna get 0 for that term, right? So we don't have to write this at all because all these terms will be 0. And this one is a3 3 versus 2
to 0 with 3 with the power of 0 is going to be number 1, so we get this plus A3, right? And now the second initial condition, right? What is that? Here, the second initial condition is said x1 equal to 1. What they say is that x1 equal to 1. So you have to substitute n by 1. Okay, let n be 1. Let n, the variable n, be number 1. Okay, and what should be? We're gonna get x of 1 equal to a1, 2 with the power of 1, plus a2 with number 1, and 2 with the power of 1, plus a3, 3 with the power of 1. So what does that mean? It means that we have here 2a1. Oh, I'm sorry for that. I have to say this is equal to 0, and we're gonna get here as the equation number 1. Okay, and here we have 2a1 plus plus 2a2 plus 3a3. Okay, but the whole term here should be equal to 1, right? Because they have said that it's equal to 1, and that's equation number 2. Let's consider the third initial condition. Third initial condition. What is that? The third initial condition is right here. Okay, x of 2 equal to 1. So you have to let n be 2 in this case. Okay, let n be number 2. All right. What is that? Here we substitute n by 2. X of 2 will be a1, right? 2 raised to 2 plus a2 is now n, right? 2 and 2 raised to 2, right? 2 square, and plus what? Plus a3, 3 raised to 2. Okay, 3 to 2, and after that you get here 4a1 plus 8a2 and plus 9a3, but these will be equal to number 1 here. Okay, this is equal to number 1, and the whole thing here is actually is known as equation number 3. Okay, from equation number 1, number 2, number 3, we can form up a system equation like this. What is that? a1 plus a3, right? You're gonna get you're gonna get 1 and 0 and 1, right? And after that, the second equation is 2, 2, 3, 2, 2, 3, and here you have 4, 8, 9 of a1, a2, and a3 equal to the first one is 0, so we get 0, 1, and 1. Okay, and after that we're gonna try to find a1, a2, a3, right?
Of course, A from the previous node, we A1 will be determinant of, we have to replace the first column here by this vector, right? It's 0, 1, 1, and 0, 2, 8, 1, 3, 9, divided by determinant of that thing 1, 2, 4, 0, 2, 8, 1, 3, 9. Okay, and compute the determinant. After that, you will see that A1 is equal to 3, right? Should I do it for you? Okay. What is that? A1 equal to determinant, right? Or the first metric, the numerator. Numerator is matrix, right? The matrix of 0, 0, 1, and the next row is 1, 2, 3, 1, 2, and 3, and after that 1, 9, 8, 1, 8, 9, sorry. Yes. Denominator for A1, denominator is 1, 0, 1, 2, 2, 3, 3, and 4, 8, 9, and 9, right? And we're gonna have here determinant of numerator divided by determinant of denominator. Okay, and we see A1. A1 is 3. Okay, like this. ผมให้คุณดูนะใช้คอมพิวเตอร์นะครับ denominator, numerator. Yes, and after that, we're gonna have substitute it into the first equation, right? This one, A1 plus A3 equal to 0. Substituting A1 equal to 3 into equation number 1. Okay, we obtain what you get will be, okay, as you know, A1 plus A3 is equal to 0, so A3 will be minus A1, and of course it's minus of 3. Okay, and for A2, you don't have to do the Cramer rule. You can also find it from the Cramer rule, but it's so difficult. You have to compute determinant 3 by 3. Let's consider this equation, right? 2A1, 2A2, and 3A3 equal to 1. Substituting A1 equal to 3 and A3 equal to negative 3 into equation number 2, and we obtain you're gonna get, where is that? Now equation 2A1, 2A2, right? 2A1 is number 3 plus 2A2. A2 is what we want to know.
and here, oh no, 2a2 and 3a3. a3 is -3, and this has to be number 1, right? You have to solve this equation, and it's gonna be a2 will be 1 plus 9 minus 6 divided by 2, and that's, I don't know, 4 by 2, it's equal to 2, right? So it means that we have a1 equal to 3, a3 minus 3, and a2 is equal to 2. So from the former solution, we have, oh no, y เขียน y เลย from the former expression, we have xn a1 lambda 1 is 2, right? 2 raised to n plus a2 n 2 raised to n, and plus a3 3 raised to n. We have to substitute here a1 as number 3, a2 as number 2, a3 as number -3. So you're gonna get xn equal to 3 times 2 raised to n plus 2n 2 raised to n plus, not plus, it's negative, so we have -3 times 3 raised to n. All right, from here you can arrange it somehow. Okay, this will be the same, 3 times 2 raised to n plus n 2 raised to n plus 1. Okay, because you add a 1 power of 1 here to be this one, and here you have minus 3n plus 1. Okay, and that's it for this problem. พอได้ไหมครับอย่างนี้นะครับ พอได้ไหมเอ่ยคนอื่น C ว่าไงทำมาไม่มั่วนะ อันนี้มั่ว5บอก n กระจายเข้ามาครับ n มัน power ของใครกำลังเลขชี้กำลังของใครก็แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับโอเคไหมแค่ไหนแค่นั้นโอเคพอได้ไหมครับงงงวยตรงไหนเปิดไมค์ถามไม่ต้องอายผมมีอยู่5 คนแค่นี้4 คน 5 คนหายไปคนนึงครับโอเคไหมไม่เข้าใจตรงไหนถามครับเชิญครับทำไม n ยกกำลัง n ยกกำลัง n บวก 1ผมถามว่า if you have number 7 and you multiply 7 by 7 raised to 2, what is that? It's gonna be 7 with the power of 1 multiplied 7 with the power of 2, right? And from what you have learned in your secondary school, you say a with the power of m times a with the power of n is going to be a with the power of m plus n, right? So in this case, you're going to have 7, 1 plus 2. It means actually 7 with the power of 3. Is that all right? Because this is actually 7 times 7, right? So 7 times 7 times 7, we have 3 numbers of 7. That's 7 with the power of 3. So in this case, you have 2 with the power of 1 and move n out of this, okay? Move n out of this. You have 2 with the power of 1 and 2 with the power of n. According to this one from your secondary school, you just combine the index or the power index here, okay? The index power number here, okay? The exponent number, okay? 1 plus n will be here, n plus 1. And 3 with the power of 1 times 3 with the power of n, it's going to be n plus 1 for the power of 3. มีคนไหนงงไหมครับ And here you cannot say 2 with the power of n plus 1 because this is not number 2. This is number 3. We cannot do anything, just leave it like that. Alright เข้าใจไหมครับ
เข้าใจไหมเข้าใจนะครับคนอื่นนะครับ ติดขัดตรงไหนครับ บอกครับ ติดขัดตรงไหนบอก เชิญครับ Okay. If you understand that, we're gonna move further to the non-homogeneous example. Okay, so that we okay, so that we have better experience to that Fibonacci sequence is not our interest. We arrive at this one. Okay. Equation example 2.28. Okay, 2.28 right here. I'm gonna make it bigger. Okay, 2.28 says that find the solution of this one. Okay, and find the solution of this one. Okay, let's get back to our theory. Second order difference equation, we have already considered the non-homogeneous case, right? The non-homogeneous case is that you just first force the equation to be on the right hand side. You force the right hand side to be 0 so that the equation becomes homogeneous. There is no right hand side term at all. And after that, you solve in the typical way for the homogeneous one, right? And you will get the characteristic polynomial. You get lambda 1, lambda 2, and you form up the solution. And after that, this is called the complementary solution. And next, we find the particular solution. Here is Rn, right? Rn is of the form, which form is that? Rho raised to n, rho with the power of n, right? But you have to consider whether your solution here is the same as this one or not. If rho is equal to lambda 1, if rho is not equal to lambda 1, lambda 2, you can simply say the choice of particular solution will be k rho to n. But if the lambda of this equation is equal to 3, which is rho, right? And then we cannot say k rho to n. We have to say k n times rho to n. Okay, we have to form up the particular solution like this, a little bit more complicated. So solve this one, and which one I have already told you here. This one. We have to choose the particular solution like this. Okay,ลองทำครับเดี๋ยวผมมาเฉลยครับอันนี้นะที่เพื่อนผู้หญิงถามว่าขอตัวอย่างเพิ่มครับโอเคไหมเดี๋ยวคุณทำอันนี้คุณลองทำนี้ก่อนทำ particular solution ไม่ได้ทำ homogeneous complementary solution ให้ได้ก่อนนะครับไม่ใช่เรียนไปแล้วแบบลืมหน้าลืมหลังไปหมดอันนี้ order 2 นะง่ายกว่าก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้านี้มัน order 3 นะอันนี้มัน order 2 ครับนี่ง่ายกว่านะครับโอเคไหมลองทำครับพามาไม่รู้กี่ข้อแล้วไม่น่าติดแล้วนะครับเชิญครับเดี๋ยวผมขอเข้าน้ำสัก2 นาที 3 นาทีครับเดี๋ยวกลับมาดูผลงานคุณภายใน5 นาทีนะครับ
alright เป็นยังไงบ้างครับ ยังคิดกันอยู่นะครับเชิญครับครับได้เดี๋ยวดูกันครับ ของC นะครับ ของ C โจทย์ว่าไงเดี๋ยวมันโจทย์อยู่ตรงไหนครับผมต้องเปิดโจทย์
C โจทย์หน้าโจทย์หน้าอะไรครับ this one เท่าไหร่นะ28ใช่ไหมครับ28 method of under determine อ๋อ28นะครับโอเคเป็นเดี๋ยวอันนี้ข้ออะไรครับเนี่ย yn ลบ2เป็นบวก2 yn 6ใช่ไหมครับก็เป็นแลมด้ายก2ลบแลมด้านะครับแล้วก็ลบ6ใช่ไหมครับก็เป็นลบ3บวก2ก็ถูกครับถูกครับ characteristic polynomial ครับก็มาถูกต้องครับcomplementary solution ก่อนครับ complementary solution รู้จักไหมเอ่ยครับก็คือผลคำตอบที่เกิดจากการเราบังคับทางขวาให้เป็น0โอเค is the case when is the solution when we force the right hand side to be 0 all rightก็ที่คุณทำเนี่ยครับที่คุณเขียนมาเนี่ยคือคุณบังคับแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันเขียนผิดเนี่ยตรงนี้ต้องเป็น0ครับตรงนี้ก็ต้องเป็นตรงนี้ก็เป็น0ครับโอเคไหมเนี่ยคือคุณบังคับให้เป็น0แล้วอันนี้เขียนผิดตรงนี้ต้องเป็น0ครับเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเป็น0คือผมเช็คดูรูทเฉยๆนะครับดูภาพรวมผมเลยดูปรากฏว่าคุณเขียนผิดโอ้ my god 100 let's see 100 oh this is the book by Ella Elady non F E Lady ไม่มีbook by Elady by Elady no third edition book Elady copyright 2005
มีคนส่งมาแล้วนะครับ มีคนส่งมานะครับ ผมกำลังคีย์ reference หนังสือนะครับ เดี๋ยวจะพิมพ์ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ให้เลยในสไลด์นะครับ โอเค you this person I don't know SS โอเค SS say ตัวนี้แก้เป็น0นะแก้เป็น0นะ yeah lambda is 3 and lambda is minus 2 right and 4 4 plus 2 6 okay and two real different roots right root เติม s ด้วยนะ no yes a1 3 raised to n a2 yes no this is complementary solution because this equation is non-homogeneous equation. What is the reason why we say non-homogeneous equation? Because we have the right hand side here. If the right hand side is 0, we say homogeneous equation. Okay, this is only C, not G. This is complementary solution. นะครับฟังรู้เรื่องเนาะภาษาอังกฤษนะครับโอเคถามต่อไปครับผิดนะครับเชิญครับใช่ครับแล้วแก้ไอ้ตรงขวาด้วยว่าให้มันเป็น0ครับตรงเนี้ย0โอเคไหมอันนี้โจทย์อันนี้แต่ตรงเนี้ยต้องเป็น0โอเคไหมนี่ผิดครับผมฟังขวาเดี๋ยวมาหา YP กันเดี๋ยวหา YP เอาเขียน YC ก่อนหา YC complement เขียนภาษาอังกฤษด้วยเขียนชื่อมันด้วยว่าเป็น complementary solution คุณจะได้เข้าใจไม่ใช่เขียนแต่ math อย่างเดียวเนี่ยคุณยังเขียนเลยบอกว่า two real different roots เติม s ด้วยนะโอเคไหมเขียนคำอธิบายคำภาษามนุษย์ด้วยครับภาษา math เดี๋ยวคุณก็เวลาผิดแล้วคุณค่อยเขว
เชิญครับช่วยทำให้เสร็จคนอื่นครับคนอื่นว่าไงครับคนอื่นโอเคwhere is that นะเวลามันวิ่งไป3 ชั่วโมงแล้วนะครับไม่ค่อยได้คืบหน้าเลยโอเคI'm gonna open the next view page okay right here this title here okay เดี๋ยวไฟล์นี้ผมส่งให้นะครับ okay you start from this yn right yn plus 2คนอื่นไม่ทำส่งเลยนะครับอันนี้มันง่ายมากนะมันเรียนไปแล้วด้วยนะครับแล้วผมก็งงว่าคุณเรียนไปแล้วคุณทำไม่ได้นี่ คุณจะทำข้อสอบกันยังไงนะครับ my god ผมอุตส่าห์เน้นๆให้แล้วนะโอเค5 times 3 raised to n right and of course we would have ผมเขียนเคลียร์ให้คุณแล้วนะ general solution okay equal to complementary solution plus particular solution okay the solution can be decomposed can be divided into 2 parts the first one is the complementary solution the second one is particular solution okay we can find the complementary solution by forcing Rn which is 5 times 3 raised to n to be 0 okay to be 0โอเคกลับไปอ่านบ้างนะครับที่เขียนให้นะครับมันใช้นะครับโอเคไหมผมเขียนเป็นรอบที่2ที่3แล้วอันนี้นะครับonce we force the right hand side to be 0 we're gonna get we get the homogeneous equation like this okay the homogeneous equation will be yn plus 2 minus yn plus 1 and minus 6 yn equal to 0 please note that the right hand side right now is 0 is not 5 times 3 raised to n anymore not this one okay we have now here the right hand side as 0 this is the homogeneous equation okay and we can transform this one to be characteristic polynomial like this because this is ผมไปเร็วนะ because this is plus 2 would bring us to this one to lambda with the power of 2 and here plus 1 this is lambda
with the power of 1. We don't have to write the power at all. And here is negative. We write down negative. And here plus 0. So lambda with the power of 0 is number 1. We write down minus 6 equal to 0. Okay. And we can factorize this one. วิธีดูนะบอกเคล็ดลับนะบอกจนสุดก้นบึ้งแล้วของหัวใจแล้วดูนะครับเลขหน้านี้เป็นลบเห็นไหมเลขนี้เป็นลบเห็นไหมเครื่องหมายลบลบเท่าไหร่ลบ1อันนี้ลบ6เลข6เห็นไหมครับ6เกิดจากอะไร6เกิดจาก3คูณ2ก็ได้หรือ1คูณ6ก็ได้ใช่ไหมหรือคุณจะเอา 1.5 คูณ4ก็ได้แต่ว่าเลขอินทิเจอร์แล้วกันนะครับ1คูณ6หรือ6กับ1ต่างกันได้เลข1ไหมไม่ได้6และ1ต่างกันอยู่5ถ้าตรงนี้เป็นเลข5โอเค6และ1แล้วนี่เป็นเลข1คู่3 2เป็นไงคู่3และ2ต่างกันอยู่1ใช้ได้ครับโอเคไหมใช้ได้ดังนั้นตรงนี้เป็นลบหมายความว่า3นั้นต้องมากกว่านะต้องติดลบ so we're gonna have lambda minus 3ทำไมเป็นลบ3เพราะว่าตรงนี้เป็นลบไงลบขึ้นก่อนครับแล้วก็อันนึง32ใช่ไหมคูณกันต้องได้ลบนั่นคือตรงนี้ต้องเป็น lambda บวก2 so we get something like this วิธีแยกวงเล็บในใจเป็นไหมครับคุณครูอาจารย์ตอนมัธยมสอนมาไหมแบบนี้เร็วๆไม่งั้นคุณก็ต้องไปใช้สูตรลบ b อะไรบลาบลาซึ่งสอนก็พึงนำมาแล้วมันดูเร็วๆนะแล้วมันง่ายด้วยโอเคไหมติดลบเลขมากเพราะว่าตรงนี้ติดลบไงลบ3กับบวก2ก็เป็นลบ1ไงลบ3ลบ2ก็เป็นลบ6ไงโอเคเวลาดึงมาก็คือดึงเวลาดูตอนยังไม่มีบรรทัดนี้นะครับดู6ก่อนว่า6มันเกิดจากอะไรบ้าง6มันจาก1คูณ6ผมเกิดจาก2คูณ3ในเมื่อเป็นลบแสดงว่าไอ้คู่1 6หรือ2 3มันต้องมีอันใดอันหนึ่งติดลบแต่เนื่องจากว่าตรงนี้มันติดลบแสดงว่าไอ้เลขมากแกต้องติดลบนี่3มันเลขมากกว่าเลข2ก็ติดลบโอเคไหม so อันนี้นะจำไว้นะโอเคไหมทริคตอนมัธยมมันสำคัญมากถ้าคุณพื้นฐานมัธยมมาไม่ดีผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะผมไม่สามารถย้อนไทม์แมชชีนผมได้แต่ขุดคุณอย่างเงี้ยโอเคไหมเอาพื้นฐานมาพูดกันอย่างเงี้ย lambda 1 will be 3 and lambda 2 will be negative 2 please note that don't say lambda 2 is number 2 if you say lambda 2 is number 2 2 plus 2 will be 4 and 4 multiply anything will not be 0 at all okay if you have plus 2 here you should have negative 2 all right and after that the particular the complementary solution this one here complementary solution we're gonna have complementary solution right the complementary solution now emerged as YCN equal to A1 lambda 1 raises to n so this is the two real distinct roots right this is two real distinct roots okay two real distinct roots and this one is A2 once you get two real distinct roots you're gonna get the solution like this okay lambda 2 raises to n okay because you have lambda 1 as number 3 lambda 2 as negative 2 next line will be A1 3 raises to n plus A2 negative 2 okay negative 2 raises to n all right ยากไปไหมเนี่ยไม่ยากนะ okay and you get the complementary solution right but let's take a look at let's consider Rn in this case
Okay, let us consider Rn, which is 5 times 3 raised to n. All right, we go to the table of the particular solution. This one here, which one is the most appropriate one, the first line or the second line? ถามคุณก่อนใช้บรรทัดไหนครับมันคล้ายๆกันนะ1กับ2นะกรณีเนี้ยใช้อันไหนแม้ไม่ทำผมก็คิดช่วยผมหน่อยเดี๋ยวผมลงมือทำเขียนให้บรรทัด1บรรทัด2ครับคุณต้องมีสตินะคุณต้องมีปัญญาแล้วตรงเนี้ยถึงจะตัดสินใจได้ถูกว่าไปบรรทัดไหนเลือกบรรทัดผิดติดกึกไปต่อไม่ได้นะครับเลือกบรรทัดถูกคำตอบออกจบครับใช้บรรทัดแรกครับคนอื่นครับบรรทัดแรกนะครับคนอื่นว่าไงครับมีสติคิดดีๆนะbecause you have something that is this could be expressed as row versus to n, right? Once your row is 3, all right, so there will be 2 lines that you have to choose. What is lambda 1 in this case? Lambda 1 is 3. And what about lambda 2? Lambda 2 is minus 2. The first line say that you can use this one if your row is, you understand this symbol? When your row is not okay, not equal to lambda 1 or lambda 2, lambda 3, blah blah. It depends on your equation whether you have third order, fourth order, fifth order. How many rows do you have? If row is not equal to the lambda, you can use this one. But if your row is equal to lambda, you cannot use this one. You have to use this expression. Understand? พอเข้าใจไหมครับพอเข้าใจไหมเอ่ยถ้าโลของคุณเท่ากับรากแลมด้า1แลมด้า2และเท่ากับแลมด้าอะไรก็ช่างคุณใช้ถ้าไม่เท่านะคุณใช้แบบง่ายๆได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามโลคุณมันไปเท่ากับแลมด้าคุณห้ามใช้อันนี้ง่ายๆเพราะมันจะไม่ออกเข้าไหมครับมันจะหาคำตอบไม่ได้แต่ให้ใช้อันนี้โดยการเบิ้ล n เพิ่มขึ้นมางงไหมครับงงไหมเอ่ยงงไหมสรุปใช้บรรทัดเลยครับโอเคคนอื่นมีตรรกะในการมองไหมครับเข้าใจไหมเอ่ยว่าทำไมใช้บรรทัด1หรือบรรทัด2ห้ามแบบตามเพื่อนไว้เดี๋ยวไม่ขัดเพื่อนเดี๋ยวอาจารย์สอนเสียเวลาเอาที่คุณเข้าใจโอเคไหมครับเอาไหมเอาจนกระจ่างคุณเดี๋ยวพอถึงจังหวะหนึ่งทำข้อสอบขึ้นมามันไม่มีมันสอนกันไม่ได้แล้วแล้วคุณไม่เข้าใจคุณก็เลือกบรรทัดไม่ถูกโอเคไหมครับคนอื่นครับคนอื่นได้นะเงียบไม่มีใครขัดผมไปต่อนะครับแต่ไม่ใช่แบบว่าเรียนไปแล้วไม่รู้เรื่องครับโอเคไหมมันก็เหนื่อยคนสอนพูดปากเปียกปากแฉะเฉยๆนะครับโอ
okay because CAU because rho is equal to 3 and that's equal to also lambda 1, we cannot use yp n equal to k rho raised to n, okay, but we have to use ypn equal to k with n, okay, with n rho versus to n. Understand that? Okay, you understand? เข้าใจนะครับ ก็ในเมื่อโลมันไม่เท่ากับแลมด้าอะไรก็ได้แลมด้า1หรือแลมด้า2ก็ได้มันเท่ากันปุ๊บไปใช้บรรทัดที่1ไม่ได้คุณต้องเบิ้ล n เพิ่มขึ้นมาโดยแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ Okay, the next one is that you have to substitute substituting yp n equal to k n rho raised to n into the original problem, which is this one, which is this one, into y n plus 2 and minus y n plus 1 and minus 6 y n and equal to 5 times 3 versus to n. Okay, so once your ypn is somehow it is, what is ypn plus 1? Ypn plus 1 will be k n plus 1 times rho n versus to n plus 1. Okay, but you would get the result like this. Okay, you get k n rho n plus 1, right? k plus k rho n plus 1 บรรทัดนี้ใครไม่เข้าใจยกมือครับจากบรรทัดนี้มาบรรทัดเนี้ยใครไม่เข้าใจยกมือครับเปิดไม่ถามครับงงไหมเนี่ยงงไหมหรือผมไปเร็วเกินบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้ได้ไหมครับผมไปเร็วเกินไหมโอเค I will remove it. You can distribute k to n, right, and k to number 1, right? It's gonna be, it will be k times n plus k and rho versus to n plus 1, all right? ได้ไหมครับอย่างนี้ได้ไหมโอเคไปพบ n k ไปพบ1ยากเกินไปไหมตรงนี้กระจ่างเคลียร์ไหมครับ k to n k to number 1 but we still have the plus sign here. Okay, can I go further? ขอไปต่อนะครับ and after that you distribute rho n plus 1 to this one and this one, all right? Yes, you will get k n rho n plus 1 plus k rho n plus 1, all right? ได้ไหมครับได้ไหมบรรทัดนี้ได้ไหมได้นะ all right, now
Of course. Oh, yeah. And the next one is y p n plus 2 equal to, how could we say it? Wherever you have n, you have to replace it by n plus 2. So you would have here k n plus 2 and rho n plus 2. All right, and you will get ผมไปอย่างเร็วได้ไหมหรือว่าต้องกระจายอีกรอบช้าๆ plus 2k and rho n plus 2, right? And after that we're gonna get kn rho n plus 2 plus 2k rho n plus 2. All right, and after that you would see that because rho, actually rho is number 3, right? So now yp n plus 1 will be what? We substitute this term by number 3, right? Number 3 here we're gonna get k n 3 with the power of n plus 1 plus k 3 n plus power of 1, right? And of course you have the common term, right? You have kn 3. Okay, leave it like this, no problem. Now the next term will be y p n plus 2. What is that? We have to replace the rho by 3. Okay, it's gonna be kn 3 n plus 2 and plus k n 2 k 3 n plus 2 โอเคแค่แทนโลเป็นเลข3นะครับตรงเนี้ยก็ได้นี้โอเค and after that we substitute those 3 terms into this one, right? So y n yp n plus 2 plus minus yp n plus 1 minus 6 yp n will be equal to yp n plus 2 is this term, right? k and n and 3 raised to n plus 2 plus the second term 2k and 3 n plus 2, and here you have minus. Okay, you have minus, so you need to leave the minus sign in front of this. So it's minus kn 3, right? This term 3 with n plus 1, and this term should be also negative, minus k 3 n plus 1, and the last term minus 6 yn. Where is that? Here, ypn is right here. kn 3, right? This is 3, but we have minus 6 in front of that. We're gonna have minus 6 and k, right? kn 3 raises to n. kn 3 raises to n, right? But as you know from your high school that this term
is actually 3 times n times 3, right? With the power of 1. This term too. This is 3 raised to n times 3 raised to 1. And here, this term is 3 times raised to n times 3. Oh, sorry for that. I'm stupid. Here is power of 2, the power of 1. And here is 3 times n times 3 with the power of 1. All right. And yeah. What is the next thing? We can move 3 with the power of n out of the parentheses because everything would have 3 times 3 times raised to n, right? Every term has 3 to n, so it means that we have here 3 raised to n, and the next term will be k n 3 square plus 2k 3 square and minus k n 3 power of 1 minus k 3 and minus 6k n. Oh, all right. But the whole term here should be equal to the whole term there should be equal to, what is that? It should be equal on the right hand side is 5 times 3 raised to n, right? 5 times 3, the whole term here should be equal to 5 times 3 raised to n. So it means we can cancel this term because this is the same thing, right? Once we have something like that, it means kn, what is that? 3 square means number 9. We have 9kn plus 9 and 2 is going to be 18k minus, oh no, I'm stupid, minus 3kn, and here 3k, and here minus 6kn will be equal to 5 because we have already cancelled 3 to n. The remaining thing will be 5, right? So it be let's go further on the next page. Combine all of the term with n. Okay, with n we have 9kn minus 3kn minus 6kn, so it's gonna be 0kn. And here we have 18 and 3 minus 3k. 18k and minus 3k is gonna be 15k equal to 5. So it means our k is actually number 3. So from yp n equal to k rho k n rho raised to n, it means that we have k as number 3 and n is n rho is number 3 too, and it's gonna be 3n 3 raised to n. So actually it means n 3 n plus 1. ผมไปเร็วไหมครับไปเร็วโปรดหยุดนะครับโปรดบอกหยุดนะครับ Finally we get something like that. So the general solution will be ygn
equal to ycn plus ypn. All right. What is ycn? Ycn is what we have got before, which is this term here, a1 3 to n, a2 minus 2 to n. And yc is what we have just recently got, which is this one. So finally, we get a1 3 to n plus a2 negative 2, I think, right, 2n. And the yp is plus n 3 n plus 1. Okay. And that's it. Okay. คุณจะสามารถตอบเท่านี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะตอบดีกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็คือwe're gonna have you have here a1 3 to n plus a2 minus 2 to n and plus 3n times 3 to n, right? Because you have here additional 3 because of this term plus 1. Okay, we have additional 3. So you're gonna get 3n plus a1 times 3 to n plus a2 minus 2 to n. And that's it for this problem. Let's check whether our solution is correct or not. They didn't say about that, but I can check it from internet to you. Okay, we may go to internet and what is that? So the difference of the original problem here, y n plus 2 minus y n plus 1 minus 6yn and equal to 5 times 3 to n. What's that? Yeah. Okay. Oh, is that correct?ต้องมีค่าของที่ด้วยเหรอ Number 3, right? 15. Yes. I don't understand why they have also 5n. 5n คือผมพาคุณผิดอย่างนี้ อ๋อ เหมือนกันครับ เหมือนกัน ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าเรารวมลบ3ส่วน15นั้น ไว้ในพวก c นี้แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงคำตอบเหมือนกันครับ ไม่ต้องห่วงครับ ถูกแล้วนะครับ โอเค it's already fine เพราะว่าเข้าที่มันก็คือตรงนี้15 c 2แล้วก็รวมพวกลบ3อะไรไว้ในนี้แล้วของเราพวกตรง a 1ครับโอเค it's already fine don't worry about it ถูกต้องนะครับโอเคจริงๆอยากให้คุณทำอีกสัก1ข้อนะเพราะว่าคุณดูไม่คล่องกันเลยนะครับแต่ว่าเวลามันหมดแล้วนะครับข้อนี้
นี่นะครับ this term alright 2.32 yn plus 2 yn plus 1 n minus 12 yn equal to n to n ข้อนี้ไหวไหมครับ ข้อนี้ไหวไหมหรือว่าอยากเลิกแล้วหรือว่าไงครับ มันก็มานี่อะไรล่ะจะ4 ชั่วโมงอ่ะโอ้ I don't understand like phone me ผมกำลังสอนคุณอยู่ไม่ยังไม่รับอยู่อ่ะครับเชิญครับเอาไงดีครับอยากให้คุณทำข้อนี้ฮัลโหลยังไงดีครับจะเลิกหรือว่าจะลองทำอันนี้กันดูก่อนครับผมทำให้ดูข้อหนึ่งแล้วนะบ้านครับโทรแล้วครับโทรมาครับsee you on Thursday right Thursday ถูกไหมครับวันพฤหัสเราพบกันได้พฤหัสเนาะว่างนะครับโอเคมากพฤหัสพบกันครับโอเค see you on Thursday and I'm gonna create the homework for you โอเคก็บายบายครับสวัสดีครับมีคำถามโปรดถามนะครับเดี๋ยวไฟล์ที่เขียน Google Note เดี๋ยวส่งให้นะครับโอเคบายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ